Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ze tosa ne ze rehema za Mwenyezi Mungu juu yahanyu. Ye balozi wahe daula ya Farantsa ulona makazi hunu masiwani, Jacqueline Bassamazoni, haraisi mkontsi wa matangazo ye mfumnne inu harumwa le daho la kifarantsa lidjihundrao hunu Vwadjuu. Hosoni mwa watrangazadji, ye balozi wa Farantsa havirilia masuala mendji, mengoni mwayo nde le suala lahe she isiwa sha Komori sha Maore. Hapvanu ndo pvahanu yadhukuru ye she visa Balladur na nafaliki za saya zidjiunganyao ne mibamarano baina yahe Farantsa ne Komori. Les Comores et la France ont trouvé la ressource de dépasser justement ces différences. Ye Komori ne Farantsa rihundru ze namna za hundra mashawiri yaheze balbala radoka nizo omwaha 2018 uhusu ye suala la Maore, ikao ye madhwamana ya Komori wakawazia ze meli zilio Maore zitsibaliwa Komori hudja harumwa ye masiwa wananya. Pvatsu sisi rikarizia ze visa. Na apvo rishindi rihundru mwelewano, apvaha epvahanu ze ndrongoo zahundra, nganyina haki ya ukaya hotowa ye visa Balladur ngedjo utowa baadhwi za taabu, sha tsi pia. Haini wakati ye Maore idjo bazwa mfia harumwa omva waho msomo no unono na za saya, kapvwano hundriha shawiri laheze hazi za magendo. Lazima pvahundrihe shawiri laheze taabu izo, ye masiwa pia basauhe harumwa ye miva iyo, ye makati yayo, ngaridjo udja rikentsi rifikiri uhusu le suala lahe visa Balladur. Je pense qu'on pourra vraiment, et il le faudra, entamer une réflexion sur la pérennité, la pérennisation, pardon, du visa Balladur. Harumwa mva mrwadjina, bibi balozi havirilia ho djumwa wo mshirikiano wa Moroni na Paris na ze faida zahao. Pvanu ndo pvahanu yadhukuru le djumbiso lahe Farantsa harumwa ho mrwalia maarifa ye mashababi harumwa miva mbali na mbali, na le funvu la bidi litekeleziwa ne Komori warwalie ye Farantsa, au nambe Komori irwaliwa ne Farantsa, uhusu ye maendeleo ya pvanu no mwaha 2030. On a pensé justement, à partir de là, à établir un partenariat, à construire. Rifikiri baanda rashinda rahundra mashawiri yaho wana mabalbala radoka nao, rifanye mishirikiano ya nyumeni, rirudi ritini ya nvu yakaya he mijarada yatrilwa mhono ni mawaziri wahe ze habari za pvondze wahatru, omwezi wa juillet mwaha 2019, pvo raisi Macron na Azali waonana iho Farantsa. Omjarada uwo ngona mijarada mindji pvo hari yapvo, minhum ndo wahe maendeleo ya Komori na Farantsa, PDFC. Rifanya zindji ili usaidia ombasa uwo wahe Komori harumwa omva ho unono, ye mahakama, ledima, ikao ngilo na hazi zindji, omsomo wa juu, nanu wahe mazababi. Ngapvo msomeso shifarantsa tsena, na zindji na zindji, ntsudjo shinda nizivumbue pvanu pia. Almuradi, mimi wami, tsizitini ya nvu, ili barnamaji zindji za ndjia ndziani zifanyishihe, hapvo naona ukaya ngazidjo saidia maendeleo yahe Komori. Kweli, o utaalamu ufaali. Sha apvaha ngarandzao, Wakomori walo Farantsa, holiho ngwasomao, ngwaona ilmu, wadje wadofanise misomo inu badala yaho Wafarantsa kao ndo wadjao wapvaha. Hauka kweli ngaridjo kana ziarama kasitsi shashi. Na sisi ngarandzao wataalamu wa kweli, yika ali, holiho ziarama zaheze barnamaji, Wafarantsa ndo wakauliwa ili wasomese. Ngapvo mva hama nde mahakama, lazima ripare wataalamu wahazo. Harumwa ye barnamaji yahe maendeleo ya Farantsa na Komori, ngapvo barnamaji yahe diaspora. Na ngamdjo uona jumba la biashara la Farantsa na Komori, franco-comorienne, ngaritwaliao ili liwahatsi hale. Na ngapvo Wakomori wendji walo Farantsa, ngwadjo hudja warengwa harumwa ze hazi zinu, harumwa mva wowo. Et donc, on va avoir de plus en plus recours à toute cette formidable expertise, tous ces jeunes comoriens et franco-comoriens qui sont formés, qui sont experts et qui vont pouvoir être recrutés. Yala nde matarajamu ya Sofia Hassani. Omkontsi wahe ni mfumne waho wandru wadhaminishiwa ile suala laho wade wa coronavirus hunu masiwani wendelea harumwa le jumba la ufaume la Beit Salam, hadhwiri ne mhuu wahe daula Azali Assoumani. Ye mawaziri hudja ye madhwamana ya hunono ikao wadhaminishiwa le suala linu, wanyamilia he namna owade wa coronavirus ulio hunu masiwani, na udjuwa ya udjuza ya ukaya rangu wo usiku wa maudu, ye matsantso ngayidjo henda na undjia. Docteur Jabir Ibrahim Nguziwaniso. E vaccination ngariandisao maudu pvo ritoka ukana mo wanono, ngaritsahao ye population, ho jimlufu wahao, sha ndo wasiblewa, yaani ndo walo na mdjumwa maha 40 hwenda, ndo wanazioni walo harumwa misafara, uka ngasina ze liste zahao, nde ma sportif, ikao tsena ngarumwa ze liste zahao. Mnyezi Mungu adjaanlie, ye vaccination idjo uka ntsihu 42 randzi maudu, ze deux doses. Mnyezi Mungu adjaanlie riparisa résultat ndjema, ritsandje owakomori, ili owade unu ukaye ho dingoni mwatru. Ze mbio rendao, sisi coordination, nane sirikali ya Komori, ngarombo Mungu, uhondra le 10 décembre eka Mungu apvendze, ritsandje harumwa wandru 94, harumwa 100, harumwa population ya Komori, apvo owade unu eka Mnyezi Mungu apvendze, ngodjo uka ho dingoni mwatru. Harumwa mva wasaya, Docteur Jabir haeshelezeza omredjei wahe ze anzima za utrilia baho owade wa coronavirus ilo wandru wastehi ze hadhari ikao zitolwa hasibabu owade kodjalawa hunu masiwani. Mdjuwa bo wa Komori, ukaya rikana zéro cas ye mifumo yapvira, ridja un, ridja deux, ngamwonao namna ze ndrongoo zilio, omfumo wapvira na unu, ze cas zimultiplielwa par trois. Yaani yapvo, owakati udja, ukaya, na mndru anangize dhwamana zahe, owade unu, ukaye ho dingoni mwatru. Ye mamera, ye mapréfet, ye machef de village, na sisi sontsi pia, ye maimamu. Ngaridjuwao ukaya pvatolwa décret, ni mhuu wahe daula, ni utsi yahe, ba yoda sinaye, ya ukaya, wandru na swali wabe misiri warohe. Kapvatsi za hitima misirini. Izo ndrongoo izo ngazifanyiwao. Nyikumbi na kadha na kadha, na rike radhi bo wa Komori, ze ndrongoo izo dingosi, rizirentsi, ridjo udjuwa uredjei ye maesha ya kikawaida yahatru, rende usoni. Almuradi kinyume yapvo, ngamdjuwao bo wa Komori uka, karina udjuwa uka pvanu, rangamie. Eka ze mesures, ngedjo kandza wandru warumie uguguru, mal asaf, ye polisi ne gendarmerie, ngwadjo urisaidia wafanye eza walazimu na owade unu eka Mnyezi Mungu apvendze, ukaye ho dingoni mwatru. Wandru hazi wahe majumba ya unono wende na ujadidishiwa maarifa ili ushinda wadje waendeleye neze hazi zahe matsantso yalindiwao yandjiye ndziani rangu nde tarehi 14 ya juillet kabili ya maudu. Ne misomo yinu yendeleya harumwa omdji wa ezi wa Moroni ye mfumoraru ya djana. Mariama Ali Ridhwa hafanya utsazi habari. Harimwa omkontsi wa usomesa wandru hazi waho unono, ze namna za urumia ye matsantso ya uwana no uwade wa Covid-19, ika shabaha, ho unesiwa owandru wadjoka uhondrana ye matsantso ha mwando. Nawo, ndo wa maha 40 uheya, ye mafanya sport, no wanazioni wandzao wapashiye, ili udungiya ye misomo pvondze. Haina bavu, ngalidjo ukana pvahanu, la uhondrana ne matsantso yanu. Kiasi ya mahala 78 ya urema ye matsantso, yayihantsiwa, harimwa ujimlifu wahe masiwa. 39 Ngazidja, 12 Mwali, na 27 Ndzuwani. Rika wajibu ridje ri renforcer zi capacités za wandru, wadjuwe namnadje wadjo fanya ye vaccination. Riforme ma superviseurs, na ma vaccinateurs, ma pointeurs, na ma mobilisateurs. Ridjoka hunu, dje riforme i wandru warongolwao ma agents santé communautaire. Ze idara zaho unono zahe zisiwa, ha upvadzima ne madhwamana waheze lopitali za bavu, ndo watsungu wandru hazi wanu, wadunge misomo yinu. Ndziya ya usahilisha le dudja la pvili la urema ye matsantso ya uwana ne Covid-19, yapvire he namna ya ladhimu. Ye waziri wahe mahakama yadhwaminishiwa ze habari za kiislamu, Mohamed Hussein Ali Jamalullail, hajimiza majadiliano baina yahahe no watrangazadji mfumoraru ya djana. Hunu hapvirilia djumwa ze nukutwa za sharia zatsagulwa ne mawakala ya Komori. Haonesa wadjau muhimu wahe ze nukutwa mfukare zinu ikao zikubaliwa hona be zitsagulwa ne mawakala. Nasi narimwishiliye. E madéputé wadjao hamwe session ya juzi, ikao warivote ya cinq projets de loi. Ikao mongo mwa ze loi za nyumeni zavotewa, ngapvo ye juge de l'application des peines. Juge de l'application des peines, ikao, ikaya hamwe procédure zahe mzungu, sha pvasa ridjafanya procédure zahatru, ikao ye juge de l'application des peines, ikao, fasi ya udo kaya, eka un détenu, hende hafanya ndrongo zatsu, hende hafanya ndrongo zatsu lazimu hari yapvo hafungwa, sha nge hamwe contrôle, ne he juge de l'application des peines, e faida nkuu iparihani hao hamwe contrôle iyo ndo kaya, eka e ola détenu ola, hadjibaliya haundro, ngodjo djihundro kaya, ngodjo hona na remise, mongo mwa ze faida ikao ngaziparihani hao, ngapvo autorisation d'absence. Ikao leo apvasa hadjashiliwa ni circonstance fulani, un tel détenu, hadjafa ni mbaba hahe. Hein? Ne haka udjibaliya haundro hamwe daho la prison. Hein? Yapvo, ngodjo djwani kwa autorisation d'absence, ya ola juge de l'application des peines. Yamruhusu muda ntsu ndraru, ende yakalinze lishanga la mbaba hahe, izo tsi ndrongo ikao ziko parihaniha djana, mana djana zako parihaniha, procureur haka humsaidia. Ika humkinisha procureur yemsaidia, yadundzwa ma gendarme, yende ho Tangani, wandru wadzihe, waduyo mbale wadje naye. Apvasa inu hamwe e sharia shinu, e mndru woyi ngodjo djuwa, yanikwa autorisation d'absence, ende ho dahoni hahe, hein? Ende yakalinze mbaba hahe, muda ntsu ndraru mfano, hein? Leo mbaba hahe nge Kongoni, ngapvo e semi-liberté. Yo muhimu hakuu, yo ngaridja paro kaniyo hamwe ardhi ya Komori. E semi-liberté ndini, ngedjo mkinisha leo apvasa inu, he comportement ikao ola détenu ngudjibaliyo ho maison d'arrêt, ngedjo mkinishiha, e juge d'application des peines, yamkubali e semi-liberté. E semi-liberté ndini, ngodjo djuwa mfano, eboka e mitsana, ngodjo djandza ho hao. E masihu yadjalale ho prison. Yo faida nkuu ikao nge parihani yao, yapvo nge tsongezao la madétenu à la maison d'arrêt. Eka wadjulizwa ndrongo hama nda zinu, wele wa ndrongo hama nda zinu, wasani wadjibaliye haundro, ili wadoshinda wahundrane na zila bénéfice ikao ngaziparihani yao, oharumwa ze loi zinu. Harumwa upande wa saya, waziri hapvirilia djumwa le suala la Abdallah Abdou Hassan ulio agwa, nasi narimwishiliye. Ikao lazima ike nguhundra na zifungo, o ushashi za mahakama. Ama, e mahakama wodja fanye rumbi. Wamba uka nge lazima uribadili shitrendwa shinu. Harimtowo harumwa e cour d'assises, harumwa e cour de sûreté de l'État, harimbehe harumwa e tribunal de première instance. Yapvo sho nde shirumbi sha shafanya ne mahakama. Yapvo pvadja pvarandewa ordonnance. Arrêt ya ordonnance de non-lieu partiel et de renvoi devant le tribunal correctionnel. Yaani, ikao lazima ike inu de renvoi hamwe cour de sûreté de l'État. Yaani, transmission devant la cour de sûreté de l'État. She mahakama yimfanyiliye yirumbi. Yimbeho harumwa e tribunal de première instance. Yapvo, pvafanyishiha hindru shambwao disqualification ya zile ikao ndo yafanyiliwazo, halafu ya disqualifié, yapvo hatolwa harumwa e cour de sûreté de l'État, hapvehwa oharumwa e tribunal de première instance. Yaani hapvehwa harumwa e mahakama normal. Yo nukta handani, yandzo mwiramuwe, hamwe zadjiri. Ile sanduku la msaidio la Komori lende na utsoboziziwa yeshaya ni baadhwi ya wanashama, na wo ngwaonesao ya ukaya wakati wa ajali wanashama kwatsuhundra djibiso lahe le sanduku linu. Ahmed Sidi, mudiru jimla wahe le daho linu, nguoneso hosoni mwahe ze taratibu za ladhimu zifanyishihe, na ndrongoo zindji za ladhimu ye mndru ikao nge mwanashama yazifanye, nasi narimwishiliye. Wasi hunu, wasi mwangalia rangu frais d'hospitalisation, d'évacuation, pia trongo za wasi zangalia. Be mfanya hazi wajau, tsika kila mfanya hazi. Be mfanya hazi ilo kamba o patron wahe aja mwafilie hunu caisse. Asimlipvia na cotisation zahe. Mana wasi hunu hwenshi ha cotisation patronale. Pvapvo neka itsoka mfanya hazi akodzo hazini, au wade wahe ujamba uhade wahusu ne hazi yahe. Ahija rahejo fanya zi déclaration, aja hadungu isharia sha hazi, wasi urenge zi dhwamana zatru hali za lazima wandru zirenge. Be neka itsoka mfanya hazi, u patron wahe kamdéclaré mba ole mfanya hazi wahe. Itsojwe ke basi fanya hazi harumwa ishirika fulani. Be patron kamdéclaré, wala kasimkotizea. Mtru ula aja kodzo hula aja hunu, wasujo mwambe mba okusi mengoni mwa wandru wafanya hazi, ya lazima wani wasi riwarenge en charge. Mana, kusi figure harumwa liste ya cotisation, tsoko yontsi hunu. Pesa ruka unazo wakati ukanazo, mana wasi wenshi ha cotisation patronale. Yojo kamba, mtru aja ne accident yahe, renge wakati hushinda ri honoré. Be tsu kamba lemba wasi uitawa carrément. Yani, hule kamba ike lazima ni honoré wa, par exemple, wakati fulani, joro ngamba mfano renge mfumo wa mwezi, karashinda ra honoré, be wasi honoré. Harumwa mada nyindji yahe taarifa habari yahatru, ye idara ya bavu ishuhulihanao ne mitsantsauo yezilio harumwa she ipvandre sha ntsi ya she isiwa sha Ngazidja, ngwao harumwa hazi za mitsantsauo ili ushinda wajue yeze hasara ziko ujiri ho mbani mwa ye ardhi wakati wandru warumiao ze mashini za concasseur. Zinu ngazidjo usababisha watowe fikira ya utsongeza owandru wahundre ndzia zaidi, fikira ndjema ikao ngedjo utsongeza owandru wazie ndrongoo dja mada zinu. Hamida Ashat Hamadi na Salim Ratsiraka wafanya utsazi habari. Zitanabahilwa ya uka emashirika wakutahani ezana za bundo, mfano dele bweni mtsanga, ngazitsangao hakuu harumwa omenyo ulanga. Zinu ndezasababisha idara ikoshuhulihanao no ulanga, yaani Bureau Géologique, waendelea na ziara harumwa eziwanda zinu. Baada Ndzuwani na Mwali, ye dira iheleya hunu Ngazidja, ha uhwandisa harumwa ile shirika la Colas. Ka muhimu hatru dju pvo rafanya i constat ringi harumwa intsi kamili, randrisa Ndzuwani rila Mwali, oritsomaliza hunu Ngazidja, ili ringalie haina mahala wantru warengao libwe, risahe riwajue, rijue namna warengao na halo wali warumiao. Amba wantru wasirenga, wantru kasifikiri namna hutsaha warekebeshe mbapvi, wahilisha kamwe na ini tsi nzuzuri, kesi iva image nzuzuri intsi. Lazima ni zi site zini zirekebeshewe. Namna jeje, yani lazima nipvake mesures za hureconstituer site. Ukashindu fanya namna za regea hama de halo zaka au début. Be omwe wantru wa essayer wafanye namna hukamba image ya intsi kesilatsiha. Hama gaya, hama ngama mari hali ni kambwalio namna ini hali. Baada utafiti, ye idara ikotunda oulanga Bureau Géologique, ngwadhumaniao utsaha shawiri ili ukadimiya na ajali za hulanga. Ile daho la matafiti science no mbamo ze athari za hiyentsi CNDRS wende na ujimiza mkontsi undjiyao harumwa wo ukade wa ufikiria ye namna ya ubasaua ye matembezi na uonesa le pidja lahe wafaume wa zamani wala rambao masultana wakaya harumwa yentsi inu ili washinde wahundrihe na tarehi idjoka ya ndjema ha utsongeza owandru hawontsi pia wawajue yeze hazi ka wazikanizo pvanu ntsi dju. Ikam Ben Said na Salim Zarkashi waka hadhwir. Ika suala ya wonesa zinatija za lawana harumwa umkentsi wa itarehi ya 17 waswili tarehi 20 ya umwezi wa novembru, ihusianao na imikabala ya izitarehi za Komori zilo mengoni mwa izo zidjotrilwa harumwa itarehi ya dunia. Haizo, barnamaji ya uhifadhwi itarehi ya uwafaume wa Komori itrilwa ndziani, ino namna ya ubarikisha imatembezi ha ustehi isharia sha i UNESCO. Na umuhimu wahe plan inu, ngandzo ngeonesao handani eze faida, eze objectif. Ha? Ze objectif ikao nge lazimu wandru wazitsantsauwe, wazione, ili ha uzitriya ndziani, iruhusu ye tourisme inu ibasauhe. Ye hindri. Donc, iyo nde irwa wao, omnofu wahe ye plan inu. Hauka karina utsodjua, ridjiruhusu rambe ukaya ngarifanyao développement ya tourisme harumwa ntsi, ekaya kapvatsi plan ya maendeleo yahe namna ikao nde heli wandru wadjo ukingia maendeleo yao. Ibarnamaji ya imatembezi ihendesiwao na ili jumba la tarehi na UNESCO ili yautriya itarehi ya iwafaume wa Komori harumwa itarehi ya dunia, ngeibuwao milango mengi ya imijadidisho ya itarehi ya Komori. Hauka iKomori ngeina utajiri mlibwavu harumwa ulanga na utamaduni. Haina usiku husha ye mwana mkomori ngwendo na utsaha ya zime hati wa ubure pvanu ntsi dju. Harumwa wo mdji wa ezi wa Moroni pvende na ubulwa jumba la usuyana ne matembezi hudja hoteli. Ne mwinyi ubuwa le jumba linu haonesa ya ukaya inu namna ya utsongeza e mashababi warohe wo ubure pvanu ntsi dju. Na sina rimwishile ze fikira zahahe. Ne émergence yinu ngandzao hena mndru yalamuhe yake hashiri, yabasauhe harumwa ze fikira ne zitrendwa. Riono ka sisi rilo na mba taratibu na uwezo, ushinda rifanye mba ndrongo risaidia wala watabihao, hama ndo wana hatru watsoparisa hazi. Riono ka ho mndru ye harobo kume, izo si uharumwa e konti yahahe na pvo ze robo kume zila mndru adjo shinda yasaidie wana ho wabula mna entreprise, au mna hazi tsoka yontsi ilo basauhe, riono ka iyo tsena nge répondeo e mahutadjio basa, e réceptif wo mndru indi, wo mndru ikao haina ndrongo ikao iladhimu ufanyile mdjeni. Randzo mwana natso mwisizoni yadjibiwe, iyo nde yamo réceptif. Mfano wa ndrongo, ngaridjo djo shuhuliha nao, iwa réserver ze chambre mwa ze l'hôtel, ze visa, eka ngwana problème, riwafanyile accueil, riwafanyile ze transfert vers les hôtels, riwafanyile salle de conférence, riwaonese namna e Komori yakantsi. Tora mono loni lo dzima, mono e crise ili yahe covid. Yo ndo mahala nilo na mba inquiétude. Sha ngamwamini uka haina wakati wandru wadjo libérer harumwa ezifungo zahe covid inu, ne serait-ce que moyennement, basi ngamwamini uka ngaridjo dahuli. Sport. Harumwa ye shiwandza sha mpira sha Ajao pvendelea ntsabuho za mpira wa mndru zakaundjia harumwa ye sherehi yahe maha 46 yaho uhuru wa Komori. Zika ushindaniwa baina yahe wandruhazi wahe shiwandza sha ndege, baina yahao no wandruhazi wahe ye shiwandza sha Ajao. Nao walawana ha goli dzima kwa dzima harumwa ze dakika 90 za kikawaida. Hunu ye shiwandza, wandruhazi wahe shiwandza sha ndege sha Hahaya wahundrwa ushindzi ha urema wandruhazi wahe shiwandza sha Ajao magoli 4 kwa 2 harumwa mva husu ila rambao ndo fwa hafula irambao penalti. Swadri Said, Hussein Ben Ahmed na Ibrahim Kababo waka hadhir. Itournoi ya boli djunu ha lidzina la Uhuru Cup yakoendelea harumwa upvandre wa ishiwandza sha Ajao, ha munasaba wa isherehe ya 46 ya istiklali ya Komori, ikaza kifu ifumontsini tarehi 10 ya umwezi wa Juillet. Na hunu nde ekipu ya ishiwandza sha ndege sha Hahaya, yaani ADC, wo ndo warenga lidangadzo la handa linu, ha ushinda tu ye ekipu ya ishiwandza sha Ajao katika hunu wende harumwa upvandre wa zindzia za penalti, na pvandru pvanu kao lishirika la ADC watria 4, hunu upvandre wa ya mabakoko ya upvandre wa ishiwandza sha Ajao watria 2. Ngamina furaha kuu, baisha wananyasi rakaura ndasi nao, o majoueur mahodari nonono, mmono makai match kaidjaka nyangu, sha hazi tala zahe majoueur wahe aéroport, rishindi riwana, hata rishindi rihundru, yapvo ndo himidi ya Mnyezi Mngu. Na upvandre wa ekipu ya ishiwandza sha Ajao, inu mara handa washindwa finali, harumwa upvandre wa ishiwandza sha Ushini. Mpira wa mndru, pvotsoko ushindwa, pvotsoko ushindwa. Halafu ni tsena nikaze nionese ukaya, leo ndo handa, vyetera Ajao, rewasuli finali rashindwa. Na hunu madhwamana wengi warenge fuvu harumwa upvandre wa ishuhuli ini, wakati kaudi ya kwandisa, hata wakati kawandru wakobolwa ya mabambu, na hunu upvandre wa wizara wa zihabari za sport wandru wao, wadjibu kabisa inamna kaudi zitrongo zenda, na hunu waziri, haonesa tu umuhimu wa lidangadzo linu kao lilendelea tu harumwa upvandre wa ishiwandza shini. Ini ntrongo ya handa, nde hwanyesa mashababi, wanyese zo zikomba nile zapvira, wazienshi, baike haswana ha namna yangina, wazienshi, nde handa. Ya pvili, hwanyesa bane fair play harumwa football, harumwa ntsapvo nde fair play rabu. Ya raru, wo rwanyese mba, wasi, riswa soutenir. Ahongia upvandre wa handball hunu mwelewano ushindi uparwana katika hunu likungumanyo la handball la Komori pamoja na iligi ya lisiwa la Ngazidja, Ahmad Sikauli yafanisha hamwe nyumba ikozika hunu washindi wapara mwelewano. Na hunu ya madhwamana wa iligi ya Ndzuwani hata huwaswila upvandre wa iligi ya Mwali, wo waka hadhwiri katika ode ya madisiani ya kufanishiha, na hunu mwelewano ukentsi he namna ini amba hunu kaklashisiwa atsopveleha mazema maili hamwe upvandre wa lidangadzo la twaifa kauli litsoendelea hamwe upvandre wa muji wa Mtsamdu. Na hunu sharia sho shikentsi kirasmi amba hunu kaklashisiwa wepveleha ekipu moja tu basi, bali ya lisiwa tu kauli lahikitu lidangadzo katika hunu wepveleha mazema maili. Ze ekipu zilo Ndzuwani zangia phase nationale, wadjipréparé pendant un mois. On va s'en phase nationale jusqu'à maintenant. Kaisitezese hata itsongo ya maathlète wa découragé. Wasi rapproché, vani basi, vani basi, vani basi, kula mwaha yo kahalini, kula mwaha yo kahalini. Donc, ripara lishawiri lini, leo, ze ekipu sija mbili mbili, ndrato teze phase nationale. Nguze nwambe mba wake rassuré, mana ba dameso, kutsona na jo mbili. Heni wakati walo exception, wandru tso jo hundra shawiri lo exceptionnel. Donc, ritwali pvadzima, rono ka hapvtsari rohe harumwa e balbala inu, Karidjaraura sharia tsoka shontsi. Sha riono ukaya, olio karende rarenge fazi ikao kaidja fanya, retour yatsufanyishiha, ndro namna lazimu, kaidja respecter sharia fazi iyo, ndo valider. E fazi yafanyishiha nde phase aller, rirenge yapvo, harumwa e phase aller, e premier ne deuxième, rwapvehe Ndzuwani, wende watseze. Na welinda tu iwizara ya zihabari za sport, wala luse tu isatu wakao ndo wakawairenga, ha uzia lidangazo la taifa linu wakati kao hunu ukatabu ha upvande wa lisiwa la Ngazidja, hunu ya mazama yakao ndo yadjorenga ufuvu, kawazi ya udjitayarisha ne wadjuo wake tayari wakati kao ndo watsodjipara tu ha upvande wa lisiwa la Ndzuwani. Ye sport kaidja tsauliwa pia ya uhishangiriya, harumwa ze janibu hazontsi pia. He nukutwa inu ndo ritriya utaaliki hatru ye taarifa habari yahatru ya ho usiku wa leo inu, na mbitse masihu mema ya kheri ho malahoni hanyu. Ahsantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Waff. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.